esithi masizwangiqalela le posi kanye kule ncwadi siyiphetheyo kuba kuthiwa masothi ngekuni akuhlangani ngaqhelanga ukwehla kulo mhlaba wasemakhasa uthi uvayisi masotsho ngale ntsasa namhlanje uthi uvayisi masijonge kule ncwadi yeGenesisi ichapter yesithathu ivesi yayethoba xa kukhangelwana no-Adamu kulapho umhlaba wahlazo apho uThixo ashiya khona umntu after egqibodala umntu esithi masenze umntu njengomfanekiso wam uba siyapho uThixo ebanika umyalelo ukuba seningaki kwimithi yohlazo kodwa njengoba uThixo esiye umntu umnika into enzima uThixo athi le nto ingumntu kayixelela ukuba seningaki emthini wohlazo emva kokahambe ngenqaba umntu engumntu sabona umntu sayangekile ngoba kaloku izinto zelizwe ziyasenda kodwa namhlanje bahlali basemakhasa kuthiwa masobuzwa ukuba Adamu uphi na kule crime ingaka esemakhasa